Районсенче шкулсем ҫӗнелеҫҫӗ. Модернизаци программипе улшӑнусем пур-и? Вӑрмар районӗн Пинер ялӗнче ҫӗнӗ шкул хӑпартни, район центрӗнчи Егоров ячӗллӗ шкул столовӑйӗнче 2 миллион тенкӗлӗх юсав ӗҫӗсем ирттерни ырӑ улшӑнусене ҫирӗплетеҫҫӗ. Вӑрмар районӗнче пӗтӗмпе 2 пине яхӑн ача шкулта пӗлӳ илет пулсан, район центрӗнче вырнаҫнӑ Егоров ячӗллӗ шкулта вара унӑн ҫурри вӗренет. Паллах, пурне вӗри апатпа тивӗҫтерме пӗр столовӑй вӑйӗ кӑна ҫителӗксӗр. Анчах ҫӗнӗ оборудовани туянни самай пулӑшу кӳрет. Апат пӗҫермелли вӑхӑт кӗскелет, ҫавна май ытларах ачана вӗри апатпа тивӗҫтерме май парать. Иртнӗ ҫул модернизаци проектне хутшӑнса шкула миллион та 600 пин тенкӗ лекнӗ. Тепӗр 200 пинне вырӑнти бюджетран уйӑрнӑ. Ҫак ӗҫсене столовӑйӗнче ҫинӗ хыҫҫӑн вӗренме те кӑмӑлӗсем улшӑнаҫҫӗ. Оценкисем те лайӑхрах туянаҫҫӗ ачасем. Шкул директорӗ палӑртнӑ тӑрӑх, юсав умӗн ачасен 60 проценчӗ ҫеҫ вӗри апат ҫиме пултарнӑ. Халь вара никам та выҫӑ лармасть. Шкулта вӗренекенсем кунне икӗ хутчен те апатланма пултараҫҫӗ. Пӗр кӑмакапах пур апат-ҫимӗҫе те пӗҫерме пулать. Чашӑк-тирӗке машина тасатать. Пӗрре апатланма вӑтамран 40 тенкӗ кирлӗ. Халь питӗ тутлӑ пӗҫереҫҫӗ. Малтанах, может, цивилизаци урӑхла пулнӑ. Халь вара икӗ раз та ҫиме пултаратпӑр. Килте ҫимесен кунта килсе ҫиетпӗр. Пинер ялӗнче халӗ 160 ача вӗренмелӗх шкул хӑпартаҫҫӗ. Унчченхи кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ шкул валли бюджетран 111 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна илсессӗн ҫак Пинерти шкулсӑр пуҫне ытти шкулсем модернизаци вӑхӑтӗнче ҫӗнӗ стандартсемпе ӗҫлеме питӗ йӗркеленсе ҫитрӗҫ. Енчен те кӑҫалхи ҫул 2013 ҫулта Пинерти шкула тӗпрен туса пӗтерсессӗн пирӗн ҫӗнӗ стандартсемпе ӗҫлеме уже 100 проценчӗпе яхӑн пулать шкулсенче. Ялта хулари пек чаплӑ вӗренӳ керменӗ ӳсни чӑнах та вырӑнлӑ. Условисем ҫителӗксӗртен ҫамрӑксем хулана талпӑнаҫҫӗ. Кунта пысӑк спортзал, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем, акт залӗ, виҫӗ медицина пӳлӗмӗ. Унтан пӗринче шӑл тухтӑрӗ вырнаҫӗ. Ҫуртпа юнашарах шкул хоккей команди валли каток та тума палӑртнӑ. Эпир 5 ҫул каялла Вӑрмар районӗнче пӗр шкул хута янӑччӗ, Пысӑк Енккасси ялӗнче. Вот вӑл проектпа хальхи Пинер шкулӗн проектне пӑхсан нумай ҫӗнӗ япаласем пур. Чӳрече рамисем хушшине вот утеплять туса пыратпӑр. Железобетонный плитан умӗсене тоже утеплять туса пыратпӑр. Урӑхла каласан, ку шкултан ӑшӑ тухса антартӑр тесе питӗ нумай ӗҫсем кӗртсе хӑварнӑ. Ӗҫсене майӑн 25-мӗшне вӗҫлеме палӑртнӑ. Шкула Республика кунӗнче чаплӑ лару-тӑрура хута ярӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ҫӗнӗ шкула ҫӗнӗ автобус килессе те шанаҫҫӗ район пуҫлӑхӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Андрей Спиридонов.